le mafuta mai o si o atunu pele. Lau sila mai moa ma lau pita whaafonga mai nei aso. O te whiwhia e whaawhiloa i ma whaatalofa. Ma lor folau. Ma lo fota wata i whiau mga ruenga o le nei aso. I ia le alofa ma leanga le leo le atua o tato toi whiloa. Ia lunga o penga ta whailanga. Mana tolo solo lei mea uma. Na te fo olo manuia mea uma. I le mafuta mai o lo tato tapa au de langa. Whaftai fo le nei aso o leo o tato toi whiloa. Ua taunu manuia mai le whainga mananga. Tai fo le tapo inga mau si o tato. Tunu o le mea lea sa lea i stato po kalame le vai aso o mabai. O lea afto apo i mai ia mai Samoa. Sa mafuta foi ono fono to ina o le kalesia e whakasa. Ia o le komiti au au maurunga to ina. Na mafuta foi le vai aso mabai. Ta sia vai aso no malanga i Samoa. Ia o leo o toi wha o le tia mai le lofo le tua. O le wha mo sa tau mate le ete pe tua mania e tua maule e lia foi lunga o le ea ma le basa. Ia a o lea uanga le leile tua. O tato toi petai ai. I lumo nu. Ai le o tua nu i la o tau sila mai. Ma la o babai atu. Poi pea i le tua le viinga. Ma lo lava le wha ma lo si fo nei aso i whi au mga ruanga. O le foi o tau a fiafi Amerikanei. O tau a matatu po kalame masani al TV Samoa o tau tua whai pea mo oe. Ia i vai aso tai tas. Ua le lava mai le a whiunga ia o mua o no nisi fuafuanga i pea na masani e. Ia a leo tau nu mai mo sau tau avero tato po kalame whauau tato po kalame. A wala o pita whaafonga. I le tato po kalame mawale manoe whaasoai. Ia mane te mai ta ia langi ke soma i nisi Tala. I meo tupu i Samoa. Tato woe asiasi, mauta ngase pio na masani ai. Mori spese, mori elo whaanga. Ia, ni tato te matina mātutua. E mamalo le tenu o lava yalo whanau. O lo whaatoto lia o na o leo le maua māto. Tore maros. Tato te talo i le atua. O ia o fo mai sini. Usi la whaafonga. Stay tuned. We'll be back after this. Whaapeo na puniti o le la Wawa o le langi O le timu fo i e le muta O fitilo na muenga Wa tofai malo i mata Fitilo fa i sono Wa le tau ai lona loto Uso Ea o le vainu lea e te tau mawhaina Papu mai le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua le fia ai se fulu se nese I whaalavai a o se ato whanu pela vai o se papa mafu amu ia la sano o file mulo na masalo sano se ia lo famai Ola wale mawhai Uso Ea o
le vai nu lea e te tau mawhaina Kapu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Mafia was so wine the town langa uapia la for ina o ia o se tasi e lea faina e masa e sai o la mai le taina puno masamali le ese upu e fai mai Uso Ea o le vai nu lea e te tau mawhaina Kapu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Uso Ea o le vai nu lea e te tau mawhaina Mapu mai e le paolo Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Malo la vale o sai. O te mamore atu le ngang whaftai le tele o tātou paanga a le TV Samoa. O ma me mai o lo mafuta mai pēr I tātou pokalami. Ia vai aso taitasi. Whaftai fui le lao tōtua lalo le mafuta mai. Ia mai seo o upwhalai au. Ia e whengai mara tātou pokalami. O la tolo whaangai le tamaita ia Elena Ram. O le tamaita ia Salam Lau Ulu Wolf from Arizona. Ia, whapea fui le sunga ia Soso Ese, kai au tui. Mo le tolo whaangai tātou TV Samoa, whaftai mafuta mai. O Filimaua, sui fumunuia. A Senati Tuua from Christchurch, New Zealand. Whapiro iatu tātou TV Samoa, whaftai. Aleni, Mikaio, na lore mafuta mai. O Hans Webster, ia po Hans Webster. Perth, Australia, pataro fatu TV Samoa. Leonia Felice, na lore soifua. Waftai mafuta mai. Miriama, fatua Miriama, Misioka. Pataro fatu Miriama, ma lore mafuta mai. Ia o le sofo ia miti soli. Nen fai on misia tātou pokalami, soifua manuia. Sai tu Solo James, tarofa, patarofa atu TV Samoa, whaftai mafuta. Ole whaletua ia Marietta, le mawhai na ngaro tātou pokalami. Le uso ia Toa Brown the Man, Porirua, Wellington, New Zealand, whatarofa atu tātou TV Samoa. All the way from American Samoa, Kepu Liufala, whatarofa atu, whaftai na mafuta mai. Letisio, Whawhiroa iatu tātou TV Samoa, whaftai na mafuta mai. At Manny, Malore soifua, o le whatua ia ana maunga. Watalo whatu ana, malore soifua, o le sunga ia tawhawata, Ure, ia, watalo whatu, whasa mai, da se. O le to fina por whatua ia Josephine Leota, whaftai tele na mafuta mai tātou pokalame. Ina se koa, mai Melbourne, Australia, whatalo whatu. Forty Willis, whatalo whatu le. Lau sunga malo le mafutamai le tātou pokalame, whaftai tu alalo. Le uso e lau Papa Timo Jr., whatalo whatu TV Samoa.
Lucky Moa Fanua from California, Oakley, California. Paftaida maftamai tato pokalame. O Isamaeli Salvi, Patalo Fatuso, Ea mai Alaska, USA. Sefo Nico, Soifumanuia, Wala au Fata, Patalo Fatu Tato TV Samoa. Ia ole Soia Alexandra, Wala Sea, Patalo Fatu Tato TV. Malol maftamai ya tioto, ele o misia lava tato pokalame. Le afa, le au pepe, Soifumanuia. Pen oni tomata Wellington New Zealand talo fauso ma lor soifua faftai maftamai Peni-Faalelea Harryman faftai le maftamai la sunga ia por faltua ia por le uso foi familia tu ia faftai le maftamai le tato pokalame fale fitu vendaho soifua manuia malia pora faftai le maftamai malia lata ia faftai le maftamai tato pokalame tafa muaulu se fo manuia fatua pire le maunga patalo fatu tato TV Samoa David se fo manuia o le fatua ia siunga atoe ma Spokane Washington ma lor se fo faftai le maftamai tato pokalame sasa tanielu se fo manuia ia maneso ia kopo alo ese patalo fatu tato TV Samoa faftai ole sina tala la ofenga balanga I Samoa fono to ina ko ele ole le fakasa mana ia le fono to nu I Samoa ia fengai bale sur fono le asona so ai mana ia mata o por fono ia foi nai bespesinga ia o mata o pa fa to ina awale ta penanga fengai male e kale sia wao o telefone nai ta ma pensiones a wait fono aftai fo ile atua ua tama futa fo I kono fa peneu mo le no e fa so ai ia ma mori ma winai finangalo ma fa so to ina ma tu le kalesia mai se fo tama pensione la to fo tu la ia ina ma ftanga ia le lo fa male anga le tu e lua so le fondo o le tau maftanga o le ma luta ia ma le tau maftanga le ut wa mestua wa tele tau maftanga ta file fono le sumua e pere pawa pe afaitula talo na matal fono e pelo mar pawa ya te fa te tali foi le sei foi la mar pawa e pena pere pawa me afaitula ya se me fa pena ya ne fa wa per fono no wa do yo la mai mo li fali le nga fa aftai de tu fa te muina le fa mo moi nai te mao le kale sia peno fai atu duaso tumu fono o le pale o le kale sia ia foi nai mea o tau te fa fou langa ua leva foi le fale pale le fonga fale ono le iana bidiamu o fai si leva ai o le lei mea umar fale pa wale o nai me lai te fifa fou o nai maintenance pa ia ai maisi o le beida foi le runga malaro o le maria ia wa lua beida kasinga ola ai kasile iola ono tulanga o le pawa o le fonga fale ono foi le sa fai ele le fono le kalesi ia pese I o maua lai te masi o matoto ina foi o mato pulema o fai atu le tuatoina ma eri kai ka la ina yo mena fai ma ia fa malostino ono sawar frongo ka lalo la mai nunga la lalo pas fa malostino le taiao ma le sime e o luar fa malostino ma popole vele le per pawa le kongo le bela o ke a pode me ale nga fa aftai I human menuia kono nai to ina sa fa nga ina le bela I de ya sementu e ya le nga o le tua e le fono de ma pensione mo se la to ina ma komiti ma o lunga o le fakasa o le kalesia wa ia e marua e mo le atoile nga fa aftai na ia wo o ena afiwane matalane au
fi ave maua ma se tolua fatina yo la fionga ia fasina ia tolefoa bui masina mua ia misiona fatua na wan fo fi ave maua fasetina ia ua le lava le taimi le nganga faafetai ona le manatu mai fo'i ne foi fatauva le fionga ia bui ma fatua faafetai tele faamali atu o le maua se tatou taimi ona o le tele a le pisi tasi ana vai aso o lena ua loatu ai ia toe malanga mai faapea fo'i le uso ia tapuala na mafaasoa ia i le'i maua fo'i se amanua e mauteo ai tafao ma faikina ona o tulaga na faafetai mo le valaulia faafetai le fa'aloalo ia e faamalie ua le esa tatou taimi le gata lea o le fioga ia vai masanu sita mateo ia masiona ali'i fo'i ia na valau atu mauteo e tina peitai peia o tulaga na ona o le lava o se taimi tasi a le aso na avanoa la astonai ma le asa ia no fia mafuta si o aiga ia ae le'i toe malaga mai sa o lotu fo'i si o matonu sa o api marua ae no lotu si o matonu o to'amua ia ona avanoa na e le'i au maua papea fo'i le tatou fai news le Restaine o le media le tamaita'i alagi ma le vaega ia na valau fo'i e ave maua e fa'alansi ia e peitai ia tulaga masani ia no tulagana e tasi ona o le esi taimi le esi avanoa e fa'amoemoe o le fo'i toe malaga i le fai'uga o le masina fou ona o le fonotele i malua tonu maua iso tatou avanoa e tafao ma ia le fa'aloalo fa'afetai tele le alofa ma le agalelei mo ia tautele'i o e faitina ia o le sa o tou valau atu ia tatou filoa'i tai le fionga ia vui ma le to foi baenga ia ona o le agalelei ae maisa le faitua o le faisa tala fo'i lea laga lea e pisa Samoa pisa le atunu tele o tagata famaua tagotā tele soifuaga a o mafaufau atu le tau o loa Samoa e le asesega mai nei oga o le tupe fe'alele o le vali o le tupe Amerika e leai asesesega le tagotā ia e o le tulaga ua ia le laulaga ae le o le toiga tagotā le pisa ai le atunu o le mea ai ma le mea taumafa ola ola so le o moli mauina ola mo le mea ai ke le loa po le makiva le pisa ia ola pola le konga fola mo meu kaukalo fai o ulu alo mo fuaka ola sole e o foi fala au ainga o ia so asko ainga me ai masangi e tatou atunu ai o te le loa po le makiva le fai mai e le a fai ke makiva ke le ngadue le ma se senga o mai nei tatou fafo you have to work to survive e kawanga ngalue na ia ai le fa pe fa mo fa le e sau fu le me ai un qua se lau pa singe Samoa o la unga mo mau la unga vai e mo ia ese kau por mercas por falar fa ka ese kau o me nga le wa ka pinga finga malo le price control ka unga fu ye but o la mo mau le o fa ku Samoa i ka ko fa o mo kwa ke le o ka ma fa Samoa fai o ngu o le ma keki a pia mo ka laiva vai le ka fao maka e fai aku le ka amu o kalo o ufi e fau le wala fau ngu ua pa solo ma wale ase ngu o whakamu sau ia ka uia pre lopo la le onge le pisai e o whalar ka mafkanga so uno mang fasi ma e pe ango whea e longo whianga kai ka kala ma sau ngoa i le onge tangata le ngalue ngai Samoa tato talia le price controller Samoa le alo ia malo na ia
kusa uma kau me na on me pe o puler fa lo e ka wala o ese ka wala falawa I ese mai o ese mai o puler le ona yanga kau fa kau me ai a fika pe kusa ma America o le price o le kupe o le value o le kupe kusa ka ko fafu o le ka uma fai le me ka uma fa me ka sa pai fo yo fau a ko niu da o kiri o sa o la mo maunga ne mo malanga sa mo pa ftai fo sio ka ko mo me fenga malo o le maria vele ka vena ma ka ua ka leva a be vesi mai sinu ule ka penganga o le ile fanga o salau di mesfu ka salau di mesfu na wa be vesi ai a fioanga misa fa finge misa ma lo ya ile ropo dar ma fuang a ola la vai per ku fanga ku o lo solo le ya meo o le patient o le la va no sai fa kat ele fa pe ke la kulo le kele kumu de lenga ko kerga ele fa pe fa mo fa mo busca por me le fa ya de lenga mar ko bla e la va no sai ai mo e la ki inga ko kele ko miki la ki a fa ya fies fur ko miki que le foi ngar sereng e va pe mo fon mo busim fa tai de finga malo ma fsinge foi le fon o ke ni ma fside la wo foi le pale mi o mo ku fa le kai se la uri mas fu it's a pretty stupid question dan fa sa or pale mi o me ka kau fai ke o lai loa ka ngaka o me ka kau fai a fesili ya o le loko vali o le me ka kau fai o ai le ku fa nga wa o me pa ka o me a o me fai pidi a o ai fesili fa bal pale fong no pa so mar ka mai ka ya lang ya ka riu mai ina ne ngalo e ke au ma fero ai ma ke do fans at ka to TV Samoa ke le fans at TV Samoa ya I Samoa ma to fero ai foi mo ifo ya fa hai mai ma fa talo fa foi le uso ya Samoa ta so fans ma fero ai lungo valele ina ua taliu mai ya ma fero ai tono valele ya ole chunga ya Samoa mar fatua ima le na malanga ya o se talia nga fa aftai fo uso le ya o te ile tap mai o lo yo ua ya ba maloma mo le fa aftai ono tu fo e tato ti Samoa e manu ya fo ile o fionga Samoa mar fatua o sistemi tato to felo ai foi e ile lo fo le tu e mo le to lo fa ngor tato ti Samoa ya te o le uso stay tuned we'll be back with Langi after this.
O te whatalo whatu lau whionga le prestaine. O le mire Samoa. Toi whumanuia langi. Ia, sa whumanuia tui. Kai atware kongo le mātou. Ma naia mana ia kuari tae au, a ia rewa. O mawhapara se neu te mua. Ia whananga kuhanga tau nei Pasifika i me toi Samoan mātou wai tau. Mātino pito siri kāle whungia leo mātou o mea o mati. Ia. E whatano. Pa ia mana manu no whai o na maua me tātou whatano wanga rene whi tūla rasa. Ia, malo whaftai. Langi tā mata mai le suenga le wo o i whaasalonga o. E walu whale whaasalau le wo o i eile suenga. Se whaisau song nonga i le vaenga, are malo. Ole whai o le whale mene mai la kuponai. Na whatuele la whale whionga le whale mia. Ia, matau e whai la tōna tōntanga le whale mene le whai ipela whalopo inga nei. Ia matua twailo i luma whonga petalai ia le mau whapewa ta tahona tue investigate le ngatau le o le taitai o le tuangai, o le tue taitai, ia whapena ko i whailo tuti ona o ni la whonga. O le mamatu ia le whionga le palemia. Whaatu saina ia o le whao maro, le ngata whao maro. Ia le tūranga whoelea e wā. Ia whaamatalanga o tuki tiki ai le tamagi anga le whionga le palemia. O le la fona le lewe no matari meni. E au fiaina mani ofisa whaatala lau e balu. Ta taluela o no whapea ni whaamatalaga. I o tūlanga whapena. Langa la vale le tikai mina o le fionga i le pania. E balu na i o ofisa whaatala lau. O ana mafil mata whilo inga ma le fionga i pania. Na whasilingia te tafe tu sala tūlanga lea. E a whai o na whai lo maila ofisa whaatala lau nei wapewa. Wata aura le vātia. O ka whitere ngā ngu mela pe o tau popole inisi o ofisa whātala lau nei. E pe tāi na tāwela na fionga. Ia te me whai roi. Ai ma te lawa te while o tuari tāu kini mo le whamasilonga. Ai awa le popole tā whai a whai lava. O la e tāore le poti a tu sala ia polo ofisa whātala lau. Ia lesina popole a se e wanga nā. Le vaenga foi le fai le tāu e le palemia. E fai post foi e mata tupo i lungo le Facebook. E o le vaenga lana e tau no popole. Ia e o mela peni nei. E le o mai loa po ai tonu o kita whakala lau e bat. Le ua anga i le wenga. Le anga le loro pasino i lano le tula fono foi le standing orders a le palemene. O tula lana loro ta auto e nere te i le mata upu nei. E le ngata i Tui whai pule si ni o le HRPP. Ia whapena whai lai o kita whātala lau nei e vade. Malo whaftai. Langi? Ok. O leo langa lengo o rusam sa mua whai rosa whai lea le wana miu sila. A le fo wha vesi mai po ai mo kau fia and so. Se mai aso fina ngalo wha mulmude. Sa le lava, ia wa mai o sa wha e ui lava le telo wha matalanga matulanga hoi e pe tau wha fefe i le sa tinonga sa whai. Ia le wa mai e le tau whai. O le asu fuare mata ngō fie ia fo i la fio anga pia sa pia le sa ngafa ma le wha tinoino le wha anofu tupu o le fionga le pale mia o New Zealand. Fionga le lawa o wha e eile suafa o le tui tinave maungu mo toa. E pe taila e le whātau ni inga le whamoe o las whareina le vai aso tua mai. Ia, na ta oto mai e se tusi mai le whamasinonga, o le tusi e tā o fiela e le whatinonga o le whamoe le nei a le fio anga pia. Ia na tele foi ana lungana lo o estu langa lea. E pe taila whātau ni loanga ma le pule no o le fio anga pia. Na ia tā wai, o tūlanga ia, o rea tia lawa titono loto I whale, o le ainga tā seo manu ta whaile pia. E ana nga fuet tūlanga lea ia, tūlai me fuele maniso le au ainga sa tōmalata I matautu. Ia na whatinga tūlanga lea, e nga ia tā ua fui. E le a vea te tinga po te veveti o te ainga e taki, e whatinga e tuua ia fufuanga a le afioanga. E le whaia fui whai unga le afioanga, I lunga o ni ventinga I lotu I whane te ainga le rena, mai mo foi le atino o atino ia le tūlanga le atonga fua. Ai o le vaenga to siringia le fiona pale mia ma. O no le wa pe wa ye I fitena inga whapea. O le pale mia New Zealand na tau sanga mai mo se Metai.
Ia lela te mai e New Zealand le se matou tana whaapena whai, ia lela na whamanino le fionga le pale miana. O fofuanga le mahalo sa tala noa i le sa whaatala noa ma le afio anga o pia. O le mana onga le mahalo, ia whaise tua whamatai mo le pale miana New Zealand, o le whaalo ala fwoi na abe e a pia. Ona o le afio anga o pia le sa tali mahalo ia New Zealand, i le kaimi hoile lo le kono tele o le chokam. Ena whaatino ni le po o wha. Tali atu la fio anga pia tu langa whae whaanga i tia whae a ina fwoi la fio anga i le tarasanga le malo. Ai o le tu langa le fasile ia. Pena talo sanga mai ia New Zealand e ka tua pamatai. Tali la fio al whale mia. Pena talo sanga mai pena ofo i aile matai. O le mea la betas. O le tau kunga me umane o le uti o mata le atunu. Ua tau nuu ia le. Ia le matai, au le tūlanga ia na tau o iai. O le babe au la wale na tau nuu mai whainga malanga la sunga fua. O le tōru le babe au ea ai maua la fionga le pale mia telefoni. Mai le wha abungunga funusanga luengo le vai fafo. Ua le o le wha moe moe. O lea ua watu tala. O le as whaia le soro te te. Ia la fio anga vai monga po iri tu vai monga. Tano fa vai monga se tumaro te lelo vai o whaami ia tumaro le vai e. O le popo le ngala le nasa ia le whainga malanga mai New Zealand. O le mabe a fole na o atu e lava ia le pale mia. Iong ea au i le no whanga ro pa mautu wai. Ia ma tau whai ko le mata o ko ma whai ro iai. E tau nuu lava ia le whamoe moe ia le pena ia le asma fua. O le iti mau sa wina mai fwoi le whapea. Ua matau le fwoi le besi matou visa whiwa ia New Zealand. Ia. Ona fa le tau tonu nisio New Zealand. Tulanga whapokifu. O lea ua awe Samoa ia le tuaka mata ia lata. Ina ia whaingo whino e o atu lata ni le tulanga. Hoi lea whaingo whino. Pe mana ngana inga le pipa le wa New Zealand ma Samoa. Ia po lea la vale telo le pe telo me papene. E tula e tua nau te loto matamata mto sila ma soi ngo penga te whailangi le tulanga na ia ia le whano putu o la fionga rea. Tui, tina ve maulu ma tua. Christopher Luxon o le pale mi o New Zealand. Pastai lave. Langi. Ole whainga wola le New Zealand mo Samoa. O la le wingo le mele. La ale na monga koe. Langi. Ole utafaso ai le. Wela longa bai. Ole utafaso ai le whainga woa a New Zealand mo Samoa. O la le wingo le mele. Matau le foi tui na o Samoa la valo i le whainga wone. I le whiangai o le whainga wone. E tau whaperitani o le Treaty of Friendship. O ono se fu whatau sanga o le whainga wone. Sa inia i le asomomo au kutota siwa no lua ma o le whainga wone. Le pa matua to te alo tangata Samoa. Sa te tau o le whainga wone. I bea uma. I le vao Samoa ni vila. Ma e ui lawe ele na sofoanya New Zealand au mai a Samoa. E ui mai le tulanga o le awa o. Tulanga se fuma lolo ina ia vai no foi le po fa o fa tu peino fale a o ia ma polo ke ele. Ai pe o mata o polo vale no lunga ia Samoa. O visa, a vai no ke no visa. O le la no fitilingi ai le fio no wa mata o pole sa fe ile. Ele tan longa foi le fa mama o New Zealand matatou au ia palimia nei Samoa. Lela na sau no na fionga ia e palimia Samoa ia la auden maria toa. O se tasilo mata o kusa fe le matou tana noanga. Ma o le tūlanga fo le sa lape Samoa i vaenga le. Ona o le ua ono sikur patau sanga. Ae sa tatau lava. Ona review ia fea ngaiga nei. Every 10 years, almost furtau sanga ia mato ilo po altu langa o lela o tele mata o Samoa ia o whaaputu. Lela o la o mato le teme tasi le malanga mai na rea palimia New Zealand. A le tūlanga lava ia sa tauma ia sa tau na ilo o ia ilo almost furtau sanga ia toi whaile tiro mo pe whaini tuinga. O lela o pāsia le kapeneta anama. E pātura ina o se komiti whapitoa. E ngā luruela i le ilo i no vaenga e te tauana suwia o le whiangaina nei la. Fui lawa abel tau le sangi a New Zealand.
E te tau koe o tilo mātou te iwa enga e te tau na tuia. Ia na tō whātaki le po ani tūlanga pōpo, le ase tūlanga tai ono o iai. O le ona o Samoa la bolo i e whenga ina ne mani Sila. Ia le la wata oto mata o kuile mālo New Sila. Ia a tā pena le kole komiti whaapitua nei. E au ili po ani wa enga o le whenga ina nei. O te tau na teo pe to e stui. Malo whaftai, tai langi. Te ola ofisiri o la turanga wo ia. Le truck test le whasolo Samoa. Ia lea? Ia truck test. Oi, so le, makau kema ko truck test, o ana mawhile nga whaalawi noa ai, ia ta i ala fōu na tanga duenga leo, e lima ta ina aina, le whaatino ina o le tūlanga nei, ma tau ia whoile sa whapea tau na mata i whale mene le o mata nei, whetai, o le whato a mai, le tu whata singa o le ta i ala ko policies, e lima ta ina ai, ia le tanga duenga, e whaatino le mātou ngā duenga, ma o le foi ele mau o le masina fo o le ai o me le te usefo no uso na tu o no vingo ina ole a matai ona mata ona fight test fight pule mata o le foi o le wata mau le fight pule a matai a tulanga na le mafsilia o no le no ko esta jala ai le no ele o yese tula fo no foi le mafai o na fa au te mata o pul fa matilonga awa a fainela le uma Maua oe pe wa maua oe e positila o whera e whamarolo oe. Ai o tūlanga nā leo le tūlā whono. O le oto le teminei. Ia le pana whamaunia lawe le komisina mangolango ia awhamasanga a Samuel. E le ese tūlā whono ia le teminei. Ma o le whanaulau inga le mautanga luenga. Ia whaabae se tūlā whono. Ia o le lawa a mata le teminei le whaabae ina o le nato taiama. Ia o le no inga o le tila atanga. O le tapena o le tūlā whono. Ia e whaawa waila le tūlanga nei a le mea lawa ia lewa tūlai mai. Ia o lewa ta okata i ala. Ma o le a matalo na whaatino ia le tūlanga le suesueina. O tangata whainga venga le maro. Ia le tūlanga whoile whaapewa. O whaitu au ia le whainga le mata oku nei o no le e tatunua di si a whaiwa whaile vaenga le leo suesueina o tangata. E te tau na o kia mai lama le atu no. Tangata whainga ruenga whoilea le malo, ma tangata whainga ruenga le seta. E te tai o le mamawhale, awe tangata whainga ruenga le malo, o le whulanga, whoilanga whamanino mai le yonga le parevia. O le waai mamaore le malo, i o mai la tau e wala au, whulele pe apalai mai ni awandoa. I o mai o mama mai whulanga ne o whala au whataina. Ina ia atu atore ma lusi ma le mawhauwha. We whaatino le ngā ruenga wawa ia ia mau whoe o nisi whoe le o matanga ruenga. Nisi tangata whainga ruenga. Ia, e whainga ruenga lava alai, tele me matan tato alai ha ia. Ia le whuina ia nisi o tato tangata whainga ruenga malo, ACE o tangata maua nunga. Io lena maua mai nisi o radio, fiai whaia onga. Io le tūranga lana, le oto ai nei le tato unga. O le wai ele ta jana ma o le a mata o na whaatino o le anga wera. Mai whaatino mai lai pan bene i le maa sino me ato e a e whono uso la tunu. Langi wa ele ta jala. Ai le aise tu la whono. Ia. E whawhea la a... Iai o le o sosimtanga wena le wak somas whala putu whonga. E iai la wata iala e lima taita ina ia. E lima taita ina e whaatino o la tunga wena. Ai peo le la akanga muli lava, o le tūlā whono. Ma nule wa tai ai, o le vaenga, koe la le tio tio e le PASI. O le wa toe review a toa le tūlā whono o le PASI, toe teu, a wa le mele o te milei. A maua se tangata whainga ruenga le malo, pa maunia, tenga oi se tulo, o tana soli tūlā whono. E sawa tupe afe Tala. Ia ma tūla wholele pe whaamalo suspend. Ia pole terminate. Ele e se tūla whono wholele se waenga le nato tūla whoena. Whaiona ape tu i le whamasinonga. E mōlia. E tu sama ma le waenga wala akia ne e tanga rengo leo. O le tapena o le tūla whono. Ina ia ma whai ona whaawau a mawalo tu whaamaonia le tūlanga le o le. Mawa ia whala a whasaina pole aisa. Ia o le tūlā whono i mōria lo le tūlā whono. Ia o te minei, ia o lo tā pena tūlā whono le tanga koenga. Ai,
O lea ua ta oto le lato ta yala a matai le lato a wenga. Malo, partai langi. Partai pese si me at fisang no yai. Kono lava ia kuanga lato miliona. A tau le fola mato polo kete. O le 2 miliona na le tau nei tua ia yuni yulai. Le voi e fata o tonga fuwan malo le na whailo mea na api. O le tasi ma le 5 o le vaenga tupele na. O le tu malo a tina o le tu malo a le 5 te la wafele tu toi mai ai. I o le tupena e anga i fuile le mo business la iti. A tangata o lo i tatonu o le tu malo. O le sila vaenga fula na le fuwa o sile il malo il fata o tonga o le 2 miliona le Sunday. Ya ai o fanga solo la pisa o ma to tunu le sela o le mas fono le tete te ma tofa. Ya, mo ilava. Wa ma fusu angang fai se launi masfu. O fosu anga ma to. Malo faftai. E chale de teia foi ela tunu ia le foi a fa mandianga. Ya. Wow, my video se la was full so ani foi le mo ai ngai ma se la back to school. Pole o to ta mo fia ya o mandei se ia e mo ila mo foi le o tele le to mo me fa pena. Ya al tu langa lava ia o lo talia fia la tui. Ya fa mandianga. Fa pena un fata automated tu pelen se toyo le 5 biliona tapai. Ya, malo faftai langi o tato taimi ne te ufa le tonu ngai. Pa le tonu mai le tala le tau na Samoa. Ai faftai tele mafuta mai tato whelo ai whelo vas fau langi faftai lava mor fasoa. Ya, fai fua faftai. Fafonga le fasoa mai ta mai tai o langi. O le salau lima sifuru le tala no mai lang. Mo ye Samoa lai. No tau tala noa fu i inisio, ta maa fu ima. Ia male malo le atulu. O le la so lato finangalo i le salau lima sifuru. O le tala. O le mana ia o le soani le malo. Mo kene fu imea o ngā ai mesa inga ko kene lato tangata se tulau. Ma tuam whanau. O ma wai furuisa. O ma sika mea. O whakawai. O whakasi o masingi whakamango mea. O masingi furuipu. O isi ngā mea ngā maua le mato whasoa manisio. I le lato whamatala fo ima. I le mato tatala noanga ma nisi fo ta mao se mato nu. Ma ia o ngā kele salau lima sifudu. Wa ai maisi au pide o aonga. Pau ar pōlenga. Ia i ta maa whea i ni watu salau lima sifudu al whanau. Ia ai o ngā ai leise mea o ngā e whakau e ka miki. Arenga whaftai fo i lea i le whainga maa lo. Longa winga. E ia fo i lau ko mumu. As you all know, o Samoa lava ia, e le ma whainga re se o le ase me le e ia kaka ko mumu, ia kaka whaku ese. Even no lo langa ke loa o le me le o le mea nga, ai ko mumu wa. Sa o sa unanga la uli kongo whatfunga, ina of sitting ia e la wofo le. Le sa lauri masfu, sa unanga la uli o le mea ka kaunga whai, e le ngofo ma lope vai a ko kinga inga kanka la tunu, ia masio pidin o aonga. E whaftai fo i le Metai alangi whasoa mai le bevesi le na bevesi ai. Ia i le whasoa whaina o le paramia Samoa e se tasi fo swafa matai. Ia o le awhia ngā o apia. O le me fo i leo kau whamakai o tau whamatau a pai maunga lenga sau. Ia ngā o kala o le loko le lei la ka ue fua le kumaloa kua. Peu tasi ngā whai e spongko ala ta ue fua le kumaloa atoa. Se kio fua sa o pesa misiruki. A e senga e kule e senga i lunga. A e Samoa e koso mai lalo Samoa. Me e le mawhai. E o mai arka fio whanua mai o Yesu. O whapeare mga kua ku. Whapeare a ku o Samoa. O mune loko le lei. A wha me fo Samoa whapai le. Tua koe whaaloalo mga kanka. Ia. Uir whaikario ngaka ia. Hawar mea, leo alu ka pinganga whainga malo, ngā mea le lei ale whaasosoro mai, mea le lei. A le alaba e kam whai whareanga. E le ma whainga malo se mea le lei.
anga so se me le leila bo se me e fina ngalo le me ngai malo ngai malo e mori ko fa ngol tato TV Samoa na mato ma futa Samoa male sunga to ina ya talia te pale au ya me se foi le sunga to ina malo lo manu malo le sunga ya tanielu ma mea a to fa so foi Samoa pe roi mana te mao le ka le sia ia mori to fa ngol tato TV Samoa o le uso foi a se wa muli o le tia konto ina sa mato filo ai foi le aso le sui foi o pale mene ia me se foi le fiunga ia fui mono tiki tafua ia ua o le sui foi o pale mene au ia foi o tia konto ina pa pe foi le uso ia se osi pupu mai ia the pizza man o le sui foi o le ba a fonti ma le tu malo fanga loa fa solo mai ia sa mato filo ai foi fono to ina e mo le tolo fanga do tato TV Samoa e lau sunga pupu mai ia ma faftai foi mo fa so ia tai mio fono tato pese le tula me paisa u sa mo fa so le tula tato po kalam ole ina ni ngalo ita ole fayer pese e mo moli atu ile se tala fa pa foi fa no fo tato te no tasi fo tina tasi o le sanga luele ofisa fa salau ya tuile manu a mes fo tato polu sabai le tina ya Rosemary Coffin e mori atu fa me senga tato TV Samoa te sa sanga lue tau ua fo i te tuile mes tuile manu le ofisa fa salau ya por TV o le ua le malo e fatua ia mo le fa me senga tato TV Samoa pa yo ainga i tu te tele mai tu taulangi ia tato talo le tua o ia lava na foi o ia foi na te toe vese pa ma fananga ia mo e pa yo ainga a wala na pala pa ia ile tina tele lo na nga lo na sauta ua mo si o tato atu sa mo sa e masifo le tina ya Rosemary Coffin ia to talo le tua mo sono no fanga mau le lang ta tai mo pa so pa tai mo nga luenga ia o tato mafutai de la nei o le foi sa mo le no ma fa so ai te sanga o mo vai lunga o tato po kala me martina e fa tai o mo sa no te tano ai fo ile tina sa malo sialo na leo sa malo si maya ia o wala le tua o le mai ia nga singa tino o le me le ma pa no pai tau dia stanata ura me pesa sa tu pesere no fa ma tu lo tato po kala me we shall return. Stay tuned, don't touch that remote. We'll be back after this.
malo lava le sila ma le mai moa. Malo fo sai. O le mulia tolo whaanga le sunga i le awa o ia atoe, tua tausua ma le whaitua, manai o ainga i toa mua. Ia mai se po i le awhianga. Ma le whailo whaanga o le TV Samoa le sunga le awa o ia sotasi, se furu tasi ma whaitua i au se taria. O was whanau, a whai o whamanatu lo was whanau, lo was soifu. Ia, mulia tolo whaanga o le TV Samoa. Ia, tatalu lava o le TV Samoa e masani ai. Ia ngane Leilagi whaasoa. Ilo soifua fwoi ni tau sanga steli. Ia wa kiute ma paivalo filima wa wala uina ai. Sa o iai, sa o lotu toa mua la tala maariele. Ia, pai leo le sala le whaiwhi au fwoi leitu plong taravou. God is good. God is au karavou. All the time. Ia, pai whamere whaiwhi God is good. Me lau taravou all the time. Pa kolu a kari lo ma kuarenga i ulumu. Ulumu kuala ulumu kuero se ulumu kuala ma kungu. Ulumu tuana asesek. Ma lau whaiwhi au God is good. Me ulumu kuala kele ulumu kuala mai. All size. What they all the time. I all size. To me, it's all for the look. So se mea, e le ale tua, le tua te miuma. Ia, sa moa pokalame ngā mo e neaso lau tautua na mo e neaso. E te tununga tātou whiloa, i le vai as fou. Ia, i le alofu o le tua. Pa ua o tātou pokalame ia wālawa ni stale mo le tulenga pa tai fo i le tamaita ia langi o le mafuta mai i le tātou TV. Ma pokalame le neaso wālawa ni tala mai sa moa. A wālau whaafonga. Ai te talo mo tātou atinu, mo pelo tō malos, ia a wālawa le whaawawina o le tautua, tono ainga, e kā le sia, ia mese o le malo. Ia, a whaifoi wa ese tala ua le tauta maari i lau whaafonga le nei aso. Ia, mbole atu maru puenga. Lafoi nu le ainga, e matua atu nā se tala le TV Samoa ia te o tau, pa mangalo la onanga, o tu lai par neima la onanga masan le TV Samoa. Mo oi i vai aso te tas. Pa soifua ia lo atinu. Soifua.